Oleme täna Kiilis maasikapõllul koos maleva nõukoguga, et vaadata, kuidas noortel töö käib. Siin on täiesti maasikalõhn üleval, ma tunnen. Enamike jaoks on see esimene töökogemus, selline töökogemus eriti. Et me oleme nendega rääkinud, nad teevad oma tööd juba praegu väga korralikult. Kas nad ise saavad ka maasikaid süüa? Absoluutselt. Siin on söö nii palju, kui tahad. Meil on väga äge. Meil on selline rühm sattunud, et tõesti kõik lähevad igasuguste jaburustega kaasa ja see on tõsiselt äge on vaadata, kuidas iga väike krutski tõmbab kõik teised ka käima. Kiili maasikapõllul Männiaru 2 rühmas on koos rühmajuhtidega tööl 10 noort. Tööpäevad on 6 tunni pikkused ja noored veedavad siin enda suvest 3 nädalat. Mitu kuud oldi ju kodus karantiinis, kas see aasta on noored kuidagi eriti energilised? No rühmajuhtide sõnul on tõepoolest sellepärast, et kodus olla ja kodus oma koolitükke teha ja siis malevasse pääseda, no see on tõsine pääsemine, sellepärast, et sõpradega aega veeta linnast väljas, see on alati see, mis noori malevasse kutsub ja seda enam on need noored motiveeritud. Tänane tuulin ilm töötegijaid ei heidutanud ja 10-liikmeline rühm koos juhtidega oli põllul. Küll aga esimestel päevadel, mil noorte malevasuvi alles algas, jäid mõned tööpäevad vihma tõttu ära. Vihmaga tekib see probleem, et sul ei olema seda maasikat mõtet korjata. Ta muutub raskemaks, ta seal korvis muutub lõdiks. Et vihm on seganud meie tööd siin alguses isegi päris tugevalt. Ehk siis kui on vihmane päev, siis mis tehakse? Tööle ei minda, on vaba päev? Tegelikult on niimoodi, et tööpäev jääb ära selle tõttu. Harjat Toomingu sõnul loodreid nende rühmas ei ole ning see võib olla tingitud just töötasust. Mida rohkem maasikakilosid noor põllult korjab, seda suurema palga taga saab.